بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. وإذ قلنا, aññí nobí uwá zomanaré yad gorówa, zehón néki aññí قلنا hoiyí Boni Israiloré, yáni koume Musaré, Musa alaihissalatu wassalamor koumoré zehón aññí hoiyí, ادخلوا هذه القرية, tuáñra gólo e koriya yíanot mazé, cóhor yíanot mazé, cóhor yíanottú murad, baás mufassirine hoódde Baitul Mukaddos, baás mufassirine hoódde Misir, ar baás mufassirine hoódde Cam. E cóhor yíanot mazé gólo en zehón hoiyí, en hoói baade aññí ar ki hoiyí, فكلوا, tuáñra hoó, tuáñra ki goró? Hoó, منها, cóhor yíanottú, حيث شئتم, tuáñra zendilla soó héndilla gorí oré hoó. حيث mani ziyántu soó yíantu, شئتم, soó de tuáñra ziyántu soó yíantu hoó, رغدا, fárot sarot gorí oré. Tóile Allah taala ki hoódde, aññí nobí uwá zomanaré yad goró, قلنا, ze zomanar mazé néki aññí hoóilam Musa alaihissalatu wassalamor koumoré, ادخلوا, tuáñra gólo, هذه القرية, e cóhor yíanot mazé gólo, فكلوا, yárfore hoó, منها, cóhor yíanottú, حيث شئتم, ziyántu saiba yíantu, حيث mani jaha, ziyántu, شئتم mani tuáñra soó de yían, tuáñra ziyántu soó yíantu hoó, tuáñra rizíkore fet bórai hoó, رغدا, fárot sarot gorí hoó, kutá hattá gorí no háiyo. Yárbaade kintu gólibar cómot mazé, وادخلوا الباب, ar tuáñra gólo kiyót mazé, dorozat mazé, tuáñra doroza bái gólibar cómot mazé, وادخلوا, tuáñra gólo, الباب, doroza báire, cóhor yíanor doroza bái, agor agor cóhorot mazé, cóhorot gólibar cómot doroza dito. Ene, cóhoror doroza bái gólo, سجدا, sójida gorí gorí oré, hóllare niyórai niyórai oré gólo. Gólibar cómot mazé, وقولوا, aró tuáñra hoó, حطة, ene, حطة hoóde lofzó ibá hoó. Tóile حطة mani óilde, baás mufassirine hoódde, حطة ibá óilde, yáni touba goró, touba goron, touba goronor maanat. Yáni, baás ki hoódde, hoóde حطة mani óilde ibá lofzó bamaana taabar maanat. Mane, حطة mani gunáre ki gorí felon? Allah añáráre bokcíc de, حطة mani añáráre bokcíc de, yáni gunáre maf gorí fela. حطة mani óilde híana. Ar baás ki hoódde, حطة bamaana لا إله إلا الله. E kolima ibáre hoói hoói zo. Kiyólla حطة maana kiyá لا إله إلا الله hoiyé? لا إله إلا الله hoilé zendilla guná maf ói zagói, héndilla lofzó حطة hoilé guná maf ói zagói. Tólla حطة hoiyóre لا إله إلا الله murad loi de, kolima لا إله إلا الله fori fori oré tuáñra gólo. Aró foro, نغفر لكم. Zehón en hoiyóre gólte hoiyé, en hoiyóre gólot dóile نغفر, Allah taala hoódde نغفر لكم, maf gorí diyum aññí tuáñralla buli oré, خطاياكم, tuáñrar gunáre aññí tuáñrare ki gorí diyum? Maf gorí diyum. وسنزيد المحسنين, ar sáde, mane, barái diyum, ankorib aññí barái diyum, nek wala ókkolor buli oré, nek wala ókkolor buli aññí ki gorí diyum? Niyamotoré aññí aró ki gorí diyum? Barái diyum. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. فبدل الذين ظلموا, فبدل, fér, fa ibá óilde, ene, far maana fér, بدل, tabdil gorí felaiyé, bodoli felaiyé, الذين, uwá maincé zetará niki ظلموا, zulum goijjé, zalem ókkol, zalem híine, yáni Boni Israile, Rosul, ya, koume Musa, Musa alaihissalatu wassalamor koume bodoli felaiyé, ítarare Allah taala yián mazé zalem buli hoiyóre hétab goijjé ya. Kiyólla? Tará Allar hókumore no mane de ótolla. فبدل الذين ظلموا, fítin bodoli felaiyé, uitará zetará niki zalem, zalem koum híine bodoli felaiyé, قولا, koulore, yáni hotáre, gólibar cómot mazé aññí ziyán hoitó hoiyí híyanore ítara bodoli felaiyé. حطة lofzó ibá no hoiyóre ítara ki hoiyé? Hoóde ítara kiín bodolé de? غير الذي قيل لهم, غير الذي, uwá koulor uldha uwá, uwá hotár uldha hoiyé uwá, قيل لهم, ze hotágan niki taráre hoó giyé, hotá híyanor uldha hoó cúru goijjé tará ehón. قيل لهم mani hoó giyé لهم, e zalem koum híinore, zalem koum híinore hoó giyé de, e híinor uldha tará hoó cúru goijjé. فأنزلنا, ítara, tóile ki hoór ítara? hittatun or ulda ki hoór? Tafsiror mazé lekédde, habbatun fi sha'iratin, en hoó hoi gólor bóle. Habbatun fi sha'iratin mani bóle, dana de ar zou, zou hoilé ziín niki óde dana ar yá hín, zou dana sinó de no. E dana de zour mazé mazé en hoó, dana de zou, dana de zou en hoó gólor bóle. Allah taala hittatun hoité hoóde yíanor mazé habbatun fi sha'iratin en hoó gólor. Tóile Allah taala hoódde, fa anzalna, fitna aññí nazel goijjí, alallazina zolamu, allazina zolamu, zetará niki zulum goijjé, koum hínor uore aññí nazel goijjí, rijzan, azaboré. Yíantu rijzanottú murad óilde, rijzanottú murad óilde, ziyán niki, ibá ek kisím uggúa biyaram, rijzanottú murad, zibá niki koume Lutore dil, mane biyaram ibáre, taun buli hoó biyaram ibáre. Buzá giyé né? Tóile rijzanottú murad óilde, Kuranor mazé ze honó zagat rijzan aiccé mani, mane beizzoti no, azab murad bóle. Tóile yíantu azab murad, koum hínoré Allah taala ki diyé? Azab diyé duniyair mazé. Minas samai, ze azab fán niki asmanor torfóttu, bima kanu yafsukun. Tóile bima ba ibá óilde sobobiya, ma kanu yafsukun, bocicor zoriya wá, ziín niki tará adolor ulda goijjé, adolor, mane, ítara fásiki goijjé, fásiki goijjé de híanor zoriya taráre asmanottú ki diya giyé, azab diya giyé, rijzun diya giyé. Wa iz istasqa Musa, wa iz, ar jobke, istasqa, maiggé, mane Musa, Musa alaihissalatu wassalame, liqaumihi, apni koum ke liye, zettót mazé niki Musa alaihissalatu wassalame istasqa, maiggé fanire, Musa, Musa alaihissalatu wassalame, liqaumihi, nizor koumolla, zettót mazé Allah taala hoódde, Musa alaihissalame zehón nizor koumolla attú fani maiggé, fakulna, bos aññí hoiyí Musa alaihissalatu wassalamore, idrib, maro, biasaka, tuáñr laçíle, alhajara, fattorot mazé, biasaka, asa mani laçí, ka mani óilde, mane Musa alaihissalatu wassalam, tuáñr laçíre maro, alhajara, fattorot mazé. Tóile ki hoiyé de? Allah, Hozorot Musa alaihissalatu wassalame ze hoón nizor koumolla fanire maiggé, wa iz istasqa Musa, aur jobke manga Musa alaihissalatu wassalam ne pani apni, liqaumihi, apni koum ke liye. Zettót mazé Musa alaihissalatu wassalame, Musa alaihissalatu wassalame zehón maiggé fanire nizor koumolla, fakulna, bos aññí hoiyí, idrib, maro, ai Musa, tuñí maro, biasaka, tuáñr laçíre, alhajara, fattorot mazé maro. Fanfajarat minhu, bos baiyóre nili giyé goi, minhu, e fattor íbattú, isnata asharata ainan, isnata asharata, 12wa, ainan, 12wa kuña, 12wa kuña nili giyé goi, minhu, e fattor íbattú 12wa kuña nili giyé goi. Tóile wakiya yián ó cómot mazé óiba, ze cómot mazé niki Wadiye Tin mazé, Moidane Tin mazé, Hozorot Musa alaihissalatu wassalamor koume faní hái no farer, hé cómot mazé koume fanír request goijjé, fanílla buli dua goitté hoiyé. Ettót mazé Musa alaihissalatu wassalame nizor koumolla Allattú faní maiggé, Allah taala hoódde hé cómot mazé tuáñr laçíre fattorot mazé maro. Ettót mazé fattorot mazé zehón maijjé, 12wa kuña niyóille. 12wa kuña kiyólla niyóille? Tóile tará hándan accíl de Yakub alaihissalatu wassalamor. Yakub alaihissalatu wassalamottú 12wa fua accíl, 12wa fuattú 12wa hándan ói giyé goi. 12wa hándan hín, hínor koum eggúa óileyo, Boni Israil koum eggúa óileyo, eçé hándan 12wa dhái asé. Tóile honókkan mamela óile bóle fottíek dháiyolla zodi alok alok bábe ki gorá zaito, karhána gorá zaito, fottíek dháiyottú alok alok sordar bóle asé. Tóile hotólla bóli tarár zar zar, mane, dháiyolla ekkán ekkán Allah taala eggúa eggúa kuña yó banai diyé dé, 12wa dháiyolla 12wa kuña banai diyé dé, hoziya fosad no fán. Allah taala aró hoór, "Qad alima kullu unasin", tahakik, qad zehón mazero dahól óibo, tahakikor mana yekinor mana faida dibo, yekinor faida dibo. Qad alima, tahakik, hámaka hámaka zani faijje, kullu unasin, fottíek maincé, fottíek maincé mani fottíek dháiye, 12wa dhái asé dé, fottíek dháiye zani faijje dé, mashrabahum, hítarar fiyónor zagare, yáni hítarar kuñare, hítara hon dháiye hon kuñattú háibo dé, yíanore tará zani félaiye, zar zar kuñare tete sini félaiye hoódde. Allah taala hoódde, kulu, hó, washrabu, ar fiyó. Kuluttu murad óilde monnát de solowa. Allah taala hoódde monnát de soloware hó, híinoré hónor baade, واشربوا, ar sáde aññí ze kuañ barúa niyalai dé híinottú fiyó, من رزق الله, Allah taalar rizikor torfóttu, mane ziín Allah taalar rizik, min ibá óilde boyaniya, híin óilde Allar rizik. ولا تعثوا, Allah taala hoódde fídino tuáñra, mane تعثوا, faldai nozaiyógoi, faldai nozaiyógoi mani fíri nozaiyógoi, في الأرض مفسدين, zominot mazé fosad goróinna, zominot mazé fosad goróinna boni nozaiyógoi, en hoitó sadde. Yar baade, وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام, ar zettót mazé niki قلتم hoiyó tuáñra, Allah taala Musar koumoré hoódde hétab goríyoré, tuáñra zehón hoiyó, يا موسى, ai Musa, Musar koume Musaré hoódde, يا موسى, ó Musa, لن نصبر, añára sobor nogoijjúm, على طعام واحد, ek dhoilla hánat mazé, zehón bout bosór hána híin há forer, moidane Tin mazé 41 bosór accíl ítara, 40 bosór foijjonto accíl. Éçe hítarattú zehón hána híin ek dhoilla hána há forer, tará boddac nogorér. لن نصبر على طعام واحد, añára sobor nogoijjúm, على طعام واحد, ek dhoilla hánat mazé, yáni monné solowar uore añára sobor nogoijjúm, añárattú ar dhoilla hána háito mone hoór. En hoiyóre zehón tuáñra Musa aláihissalatu wassalamoré hoiyó, tóile aró hoiyó de tuáñra, فادع لنا ربك, so, دعا مانگو ہمارے واسطے, dua goró añárallá bóliyoré, ربك, tuáñr Robor torfóttu añárallá bóli ki goró? Dua magó. يخرج لنا مما تنبت الأرض, يخرج لنا. Eke يخرج niyalai diya douk, لنا añárallá bóliyoré, مما تنبت الأرض, min ibá óilde boyaniya, min ibá ki boyaniya, ma, tóile ki boyan gorédde? ما تنبت الأرض, wocic ziín niki zomine niyalai de, ziín niki zominottú niyele, yáni uo hána ze hánagin niki zominottú niyele, híndilla hána يخرج niyalaitó hoó añárallá bóliyoré. Añárallá ki goittó hoó? Niyalaitó hoó, يخرج لنا, niyalaitó hoó añárallá bóliyoré. مما, مما mazé min zibá asé, foila sáne min ibá óilde boyaniya. Óde مما wocicor bútottu ziín niki تنبت الأرض, zomine niyala, zomine ziín niki mane ukta goré niyalai de, ei híinottú, híinottú añárallá hánare dito hoó, tuáñr Roboré. En hoiyóre Musaré hoiyé Musar koume. من بقلها, íin ki ki? Íin ki ki hoiyé diya? من بقلها, بقل mani torkari. Torkari hoilé, mani sobzi riya, sobzi hoilé ziín niki gula gala, ziín niki torkari hoó de Rohingya hotát. وقثائها, ar kokori, kokori hoilé mesal hoñça. Yar baade بقلها قثائها, hár gua, eçe gua hár asé diya, hár more zoille zomin. E zominor torkari ókkol, zominor oinno kokori ókkol, وفومها, zominor gihu ókkol, فوم mani gihu, gihu hoó diya Rohingya hotát, Rohingya, e gihu ókkol, وعدسها, ar misuwar ókkol, misuwar hoilé sino, fúinno zone no de, no sinile, añárar ikká de hon nai no siniba. Tóile misuwar ókkol, hár more zoille zomin, e zominor misuwar ókkol, وبصلها, ar e zominor fiyas ókkol, iín ziín niki zomine deya, e intí añáráre hánare dito hoó na, en hoiyóre Allaré hoitó hoiyé Musaré. Tóile tomade قال, Musaye hoódde, baáz mufassirin ókkole hoódde, óde qalar fail óilde Allah, ene hoiyé. Mani qala, mani Musaye hoiyé de, baáz ki hoódde, hoódde Allaye hoiyé de, ene hoór. قال, Musa aláihissalatu wassalame hoódde, أتستبدلون, tuáñra bodoli félaito soón niki, الذين هو أدنى, wocic loiyóre wa, الذي, wocic loiyóre wa, هو أدنى, ziín niki adona dorojar, third class-or, ebbe nisor dorojar. Mane, híin loiyóre tuáñra bodoli félaito soón niki, بالذي هو خير, wocicor sáñte wa ziín niki bicí behétor, yáni, بالذي هو خير mani, wocicor sáñte ziín niki bicí behétor. Ziín bicí behétor híin mani óilde monna ar solowa híin óilde bicí behétor. Ar barówa kuwa ziín niki Allaráttu diyé, e cic híin, e rizik ziín ehón der, híin óilde bicí behétor rizik, bicí bála rizik. E bála rizik híin loiyóre, mane, أتستبدلون الذي هو أدنى, en hudún adona nisor tabkar ciníc loiyóre tuáñra bodoli félaito soón niki? Musaye hoódde, Musaye hoódde, أتستبدلون, tuáñra bodoli félaito soón niki? الذي هو أدنى, ziín ebbe nisor tabkar hudún jiníc, híndilla hudún cic soón niki tuáñra? Yáni zominottú ziín uçíbo, iín óilde nisor tabkar, mane rizik. Iín loiyóre tuáñra keéngorí eén bála bála hudún der, iín loiyóre tuáñra bodolito soór, bodoli félaito soór niki? Eén hoiyóre taajjub óiyoré Musa aláihissalatu wassalame nizor koumoré hoiyé. Tóile الذي هو خير, mani óilde monne solowa hoiyé, ziín niki bicí behétorin hoiyé. Tóile monne solowaré kiyólla bicí behétor hoiyé, monne solowaré behétor yíanolla hoiyé diya, monne solowaré faibar cómot mazé taráttu honókkan duk gorá nofoittó, dhili guwar gorá nofoittó, ham gorá nofoittó, ham sára Allarttu dito. Baade monne solowa mazé honókkan ki nái, biyaram ba nái, duniyar hána inór dhikká. Ar dutiyo hotár mazé monne solowa mazé bóle gaalla bicí faida asé, gaalla mani aramiyotolla bicí faida asé, ótolla bóli monne solowaré bicí huwa khairun hén hoiyé dé, bicí behétor hén hoiyé dé. Tóile duniyar gínoré kiyólla adana dorojar hén hoiyé dé, duniyar rizik gínoré. Tóile duniyar ziín niki zominottún uçér iín saade, iínor mazé gaalla nuksan asé, hórafi asé, yar baade iínor mazé duk gorá forer, hoctho gorá forer, gamor fura fela forer, ótolla iín óilde adana dorojar uinor hókke. Yar baade zehón Musa aláihissalatu wassalame dorhás goijjé, héttu mazé Allarttu hoódde, "Ihbitu Misran", tuáñra zo, lami zogói cóorot mazé, óine, tuáñra hoçé zogói, cóorot mazé zogói. "Fa inna lakum ma saaltum, fa inna lakum ma saaltum." Bas, inna, becókke, lakum, tuáñralla bóliyore, tuáñra moidanot ittú hoçé zogói, Misirot zogói. Fa inna, becókke, lakum, tuáñralla bóliyore, ma saaltum, ma wocic asé wa, saaltum, ziín niki tuáñra sual goijjó, ziín niki tuáñra maiggó, ziín niki tuáñra zominor hána bóli hoiyóre maiggó, híin tuáñralla bóli asé. Fa inna, becókke, lakum, tuáñralla bóliyore, ma wocic asé wa, saaltum, ziín niki tuáñra sual goijjó, maiggó. Wa duribat alaihimuz zillatu wal maskanatu, wa duribat, ar saade dháli diya giyé, milai diya giyé, mane, lipotte giyé, mani dháli diya giyé, mani, duribat mani óilde milai diya giyé, hítarar loiyóre alaihim, Boni Israilor uore, Musa aláihissalatu wassalamor koumor uore milai diya giyé, azzillatu beizzetire, beizzetire ítarar loiyóre milai diya giyé, wal maskanatu ar muhtajire, muhtaji de beizzetire tarar loiyóre milai diya giyé. Yáni duniyar hána iín hamaber cót bout zon muhtaj ór, bout zon beizzeti ór, mane bout zon hoctho far, bout zon muhtaj ór, e indilla e dóronor beizzeti iínoré tarar loiyóre milai diya giyé. Wa ba'u bi ghadabin minallahi, wa ba'u, ar saade ítara firi giyé goi, ba'u, ítara firi giyé goi, jomot muzakkar siga, sorry. Tóile ar saade ítara firi giyé goi, ba'un bamana firon. Tóile ba'un mani bamana roja'u. Tóile ba'un mani firon, roja'un mani firon. Forok óilde ba'un bamana, ba'un óilde lofzo hás, córor sáñte, burair sáñte. Roja'u bamana am, burai ók, mane bálai ók. Zendilla niki Allah óilde bálai, kiyamot din óilde bálai, híkka añára rojai ói zar giya. Híbare roja'un hoibo. Tóile ba'un edde roja'unor mazé am hás mutlokor nisbot. Ba'un saade hoóde ze manúiccúa niki burair híkka giyé goi, burair híkka lothiyóre giyé goi, híbare hoóde ba'un. Mane, tóile e ziín niki Boni Israilor koum asé iín, ítara monne solowa hána hái faittó de, kintu burair beizzetir híkka giyé goi de ótolla bóliyore ítarare ba'un ainné de, yíantu lofzo ba'u ainné de. Wa ba'u, ar hítara burair híkka firiyóre giyé goi, bi ghadabin minallahi, ze burai gín niki Allar torfóttu gozob diya giyé, guccá loiyóre óine Allar torfóttu. Zalika bi annahum, iín saade hétaralla, iín saade bi annahum etolla bóliya, mani guccá Allar torfóttu etolla bóliya, kanu yakfurun, hítara ki goittó, no manitó, Allar hotáre no manitó, yakfuruna mani kufiri goittó, mani kanu yakfuruna, ítara kufiri ókkol goritó, Allar hotá no manitó, bi ayatillahi, Allar ayatore, Allar ayator sáñte hítara inkar goritó, Allar hukum, ayat mani yíantu ahkam, Allar hukum ókkol, Allar hukum ókkol no manitó, Allar hukumore inkar goritó. Wa yaqtuluna annabiyyina, e Boni Israil, Israil, Yuhudi, kuffar iíne kotol goritó, annabiyyina, nobi ókkolore. Allahu Akbar. Bi ghairil haqqi, hók sára, hono nahók, behók bafe ítara nobi ókkolore kotol gorí felaitó. E kuffar Yuhudi iíniya. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Zalika, iín óilde, mane, bima bocicor zoriya, asaw, ziín niki hítara guná goijjé hínolla bóliyore, wa kanu ya'tadun, ar sáde hítara hód tejawuz goritó, hódor baire, limitor baire, limit koros goríyore hítara zulum goritó, zendilla ela hítara limit koros goríyore zulum gorér e kuffar iíne. Yar baade, aijja sobok óibo de dur.